Awai kon meunoe lôn kupeugah ba, brat ku awai. Meunyo teukeudi na ureuëng nyang hana geutem jak beuet u meulasah, nyan kuyue pinah KK. Dudoe watée pareksa uroe nyoe rupa jih kon hana geujak beuet, gobnyan ureuëng cukup gasien. Geuwoe glé trok u rumoh poh 10 malam. Han geuhareukat lagée modern nyan, hana makanan aneuëk geuh i rumoh. Óh watée ureuëng nyan dudoe ka takeubah dalam keuadaan seumpit lagée-lagée nyoe, peureunah keujadian baroe jih bak Saidina Umar. Na sidroe ureuëng gasien geujak cue ata ureuëng kaya. Beudôh ureuëng kaya kareuna geuturi ureuëng cue, geujak lapor bak Saidina Umar. Beudôh Saidina Umar geucok pancuri geupareksa. Watée geupareksa lé Saidina Umar, hana geumeudawa pih. "Nyoe khalifah, lôn ka lheueh lôn ceumeucue. Meunti droen payah lôn koh jaroe." "Hana masalah khalifah, neukoh aju jaroe lôn barangkali jeuet." Neutanyong lé Saidina Umar, "Pakon kah hana kabantah?" "Wahai khalifah, untuk apa aku melawan aturan Allah? Lôn kuceumeucue kareuna teupaksa." "Pakon kaceumeucue teupaksa? Pakon han kalakée mantong? Aneuëk lôn deuk i rumoh, peurumoh lôn deuk i rumoh. Aneuëk lôn ka rhot keu sakét gara-gara hana makanan. Man keupeue kacue na meudeh kon kalakée? Ka lheueh kulakée ya khalifah han item bi. Ka lheueh kujak bak ureuëng kaya nyan kuwak mutang gandom han ijok, kareuna iteupeue lôn ureuëng gasien. Nyoe lagée kah peugah, nyoe khalifah." Beudôh Saidina Umar geuhôi ureuëng kaya. "Keunoe kajak ilée, bék kapeuék beurita nyang kon-kon. Nyoe lé pancuri nyoe na peureunah ilakée bak kah?" "Nyoe khalifah, na ilakée." "Man pakon hana kabi?" "Hana kujok teuh wahai khalifah." "Meunyoe kah teutab hana kajok, meunyoe seumpat jih kuteupeue ceumeucue sigoe treuk, kon jaroe jih kukoh, tapi takue kah kupeugadôh ngon ulée keuh." Geulakée koh takue jih Saidina Umar. Ureuëng kaya geulakée koh takue. "Nyoe meunyoe kuteupeue ceumeucue sigoe treuk, kah kukoh takue." Meunoe teungku aturan nyang na, geuyue meubela-bela. Akhirnya lagée keujadian nyang ka-ka, memang lagée nyan sabe-sabe alasan. "Pakon droen tamong dalam agama laén?" "Hai lôn theun gasien." "Pakon droen neumeukat sabe nyan ka rugoe? Rugoe agama, rugoe gob, anco agama, anco gob. Anco agama gob, anco agama aneuëk gob." Gara-gara ka ipajoh barang mabök nyan, ijaweueb lé ureuëng nyang meukat, "Kiban cara lôn bék kumeukat ata nyoe. Walaupun ata nyoe hareuem lôn kuteupeue, tapi payah kumeukat." "Pakon payah kameukat?" "Ma lôn payah operasi rumoh sakét. Péng meusiribée that. Man óh watée hana péng kupeukameukat ata nyan, lôn peureulée ma kupeupuléh. Ilôn peureulée adoe lôn beuna teumpat éh. Keu masalah haleue ngon hareuem nyoe lôn kuteupeue. Kareuna lôn kon ureuëng pungo, kareuna lôn ureuëng waras. Adak hana malem tapi na kujak beuet. Teutapi uroe nyoe lôn teupaksa lôn lakukan. Kareuna mak lôn peureulée peungobatan, adoe lôn peureulée keuhidupan, dan kamoe nyoe adalah manusia nyang na keubutuhan. Ka lheueh kamoe cuba lakée-lakée bak ureuëng kaya, teutapi hana soe ngieng keupada kamoe meusidroe. Nyoe uroe nyoe kamoe treun dalam buet nyoe. Jangan salahkan kami, karena kalian tak peduli kepada kami." Hana lheueh keu geutanyoe, Teungku. Watée geusidang uroe kiamat, meunyoe na ureuëng ceumeucue nyan pancuri geupareksa, ureuëng keunong cue geupareksa. Soe po hareuta icue, ata geutanyoe. Nyan geutanyoe geupareksa lé Allah. Pakon seumpat na iceumeucue? Ureuëng watée iceumeucue ilawan huköm Allah. Dalam Islam hareuem ceumeucue. Ureuëng ceumeucue ureuëng reuloh agama. Ureuëng reuloh huköm Allah. Pakon iceumeucue? Berarti nyoe na masalah. Akhirnya uroe nyoe lôn malam nyoe teumasok malam nyoe lôn jaweueb. Kenapa BMU ini hadir? BMU kon ureuëng hebat. BMU tidak punya kekuatan apapun tanpa bantuan masyarakat. BMU nyan cuma organisasi mantong. Lôn ketua, Ayah Sop pembina, na rekan-rekan sidroe dua nyang bekerja treun u lapangan deungon ie babah putéh. Karena titipan ureuëng nyang ka geujok-jok bak kamoe nyan hana eungkoh jak. Meunyoe teukeudi na meurumpok ngon lôn ubena mudah soe nyang treun u lokasi, lôn jok keu minyeuk Honda, minyeuk moto, ala kadar. Meunyoe hana meurumpok ngon lôn, meurumpok ngon ayah, hana meurumpok ngon ayah, meurumpok ngon abi. Hana meurumpok ngon abi, kadang-kadang na meurumpok ngon ureuëng laén. Artinya siapa yang mau memberilah. Yang tujuannya karena le that kasus. Watée tateumé ureuëng ka geuplueng, ka geugrôp u luwa garéh, tatanyong pakon neugrôp. Hai kuteurimong gasien aneuëk kuiéh lam rumoh tireh. Na ureuëng bi rumoh, iyue teurimong dalam agama jih. Lebih baik aku punya kehidupan daripada lôn maté tanpa ada pengurusan. Nyan ureuëng jahé keu nyoe hana geujak beuet sabab. Pakon hana geujak beuet, yah geubagah that meuninggai. Ureuëng gasien hana geurumpok jak beuet, pakon hana geujak beuet, karena hana geujak u dayah. Pakon hana geujak u dayah, karena hana soe intat, pakon hana soe intat, karena yah geuh gasien. Nyoe soe tanggong jaweueb? Soe tanggong jaweueb ngon Allah? Soe tanggong jaweueb ngon Rasulullah? Maka siapapun kita yang sadar, yang masih diberikan kesadaran oleh Allah. Syedara meutuwah, neubuka mata bacut. Bék óh watée na syedara tanyoe icok lé gob, beudôh tanyoe teunak gob. Tanyoe nyoe hana soe teunak. Kafé memang paléh. Memang bak mai kan lagée nyan jih. Jangan benci kepada kegelapan kalau kamu tidak mau membawa cahaya. Siapa pun tak mau menjadi orang miskin. Tak ada orang yang suka kemiskinan. Semua kita membenci terhadap kemiskinan. Tetapi berapa banyak orang yang mau berbagi harta untuk berbagi kasih sayang? Hana mungken ata nyoe selesai, syedara meutuwah. Maka meunyoe peureulée keu peungeuh, ci meupeuteubiet-peuteubiet panyöt. Meunyoe peureulée keu bék gasien, ci mubagi-bagi harta. Nek geutanyoe ka lheueh geubloe kapai baroe jih bunoe ka lheueh tangieng peudiuk. Nek geutanyoe ka lheueh geubloe tanoh ipai Meukah, sampai uroe nyoe aneuk cucoe geureumpok rasa faedah. Nek geutanyoe bermacam-macam perbuatan sosial ka lheueh geulakukan. Maka BMU bukan pencetak sejarah, cuman kita ingin kembali kepada sejarah yang pernah geucipta lé nek geutanyoe baroe jih. Baroe jih hana goe lagée nyoe keujadian. Pakon uroe nyoe lheueh tsunami ka macam-macam keujadian. Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah. Na taturi soe kafé geupeugah lé Allah. Adakah kamu kenal siapa kafir itu sebenarnya? Hana, ya Allah. Innal ladzina kafaru, ka deungoe beugét geupeugah lé Allah. Sesungguhnya para kafir-kafir itu yunfiqu amwalahum. Mereka mengumpulkan harta yang banyak. Ikeurija uroe malam hana jeuem keurija bak kafé. Imita péng uroe malam. Watée ka kaya ka le péng, icok péng ladôm imeujok-jok, imeusumbang-sumbang. Lagée lôn pakat droen malam nyoe, dan péng nyang droen peusapat malam nyoe, kon lôn jak peugét rumoh ureuëng jinieub, syedara meutuwah. BMU uroe nyoe ka bergerak, kon takabur begini begitu, cuman doa kamoe mohon bak ureuëng droen. Neubantu putra nyang na muda, syedara geutanyoe payah teulindungi. Peue atra program BMU? Kita ingin menyelamatkan generasi-generasi geutanyoe yang akan datang. Ingin menyelamatkan saudara geutanyoe bék terpengaruh dengan kemiskinan. Kaya dan miskin adalah pemberian Allah. Geutanyoe nyang gasien, meunyoe ka tatem teubiet tameubeudôh-beudôh, insya Allah akan selesai masalah. Lé kafé, neupeugah lé Allah, "Yunfiqu amwalahum." Mereka mengumpulkan harta setelahnya. Setelah mereka kumpulkan harta, yunfiqu amwalahum. Mereka berbagi-bagi, membagi-bagikan itu harta. Keu soe bagi? Termasuk keu si nyak baroe nyang trok u dayah lôn. Termasuk. Nyoe bék lé na bahasa lé nyang kon-kon. Hana gét teungku, meunyoe teukeudi na bahasa ni ancam-ancam ni jak caci-caci gob. Teungoh na ureuëng nyang beungéh, i gob na syedara, i gob na keuluwarga. Droen hana toh persoalan bék meukanan peuteubiet marit. Lôn óh watée kudeungoe ceurita jih meu'ah kumoe. Lôn mohon bak Allah Taala, jangan sampaikan, jangan Engkau jadikan keluarga lôn lagée nyoe, ya Allah. Bék neujadikan keluarga lôn dan keluarga siapa pun daripada umat Nabi Muhammad kaseb inoe, ya Allah. Nyan yaitu biet su dalam babah lôn. Kenapa? Dia terpisah dengan orang tuanya di saat usia 17 bulan. Kon 17 thon. 17 buleuen hana meureumpok dengan ureuëng syik, udeb meuteung bayeueng dalam dunia nyoe. Pakon mudah-mudah that tanyoe caci gob. Kon sidroe, le that droe, nyan jih nyan teungoh lôn persiapkan. Artinya ramé-ramé kamoe teungoh kamoe persiapkan, dia itu ingin untuk tajadikan sebagai jawaban yang terang bagi ureuëng nyang laén-laén. Nyoe teungoh tapeubeuet, neumeudoa bubagaih jeuet ibeuet jih nyoe leubeh leungkap watée ipeugah haba daripada ureuëng-ureuëng laén. Dia pernah mengalami masalah. Óh watée ipeugah haba jeuet ikheun. Bék neuseumiké ata nyan, nyan ka lheueh kupiké lôn. Bék neupeubuet lagée nyan ka seb lôn. Na bahasa bak jih, karena jih na pernah dilakukan. Maka ata nyang lagée nyan, kon sidroe teungku. Alhamdulillah, meunyoe ureuëng gét geupeuseulamat lé Allah. Teutapi watée tatanyong, na ramé ureuëng nyang modern-modern, na ramé ureuëng nyang jak-jak keunan nyang katuri droe kah? Le, cuman lôn nyang meureumpok. Ureuëng laén dum. Na taturi tanyong ho ka ureuëng dum. Na tatukon tanyong pakon meunan lagée keujadian, lagée nyan keujadian. Allah ka lheueh geupeugah, kafé imita péng liyusaddu an sabilillah, untuk dihalau, dihancurkan agama Allah. Ipeugét macam-macam lé kafé. Ipeugét alat musik. Ipeugét beunda nyoe, meusalah tapakek nyoe reuloh droe keudroe teuh. Droe teuh reuloh, aneuëk reuloh. Uroe nyoe geutanyoe han siap untuk tangieng iklik aneuëk, leubeh mangat tapeuseungab aneuëk ngon HP. Meunyoe lôn yah leubeh gét iklik jih sampai ngon maté, daripada taklik geutanyoe han maté-maté teuh. Sampai lheueh maté mantong payah klik, karena lalée aneuk deungon ata nyoe. Siapa yang punya media, manfaatkan media nyoe untuk kebaikan. Manfaatkan media geutanyoe untuk tabantu agama Allah. Karena uroe nyoe adalah alat yang jeuet berbagi berita, maka share-lah berita yang gét-gét. Ci tapakat ureuëng untuk menuju dalam kebaikan. I kaphé watée lheueh tsunami ipeugét seumeujid, sigoe ngon ipeugét seumeujid, ipeugét peulaén. Ata tanyoe ipeugét, ata droe ipeugét. Óh lheueh nyan ipeugét rumoh masyarakat, ipeugét permainan, ipeugét rek nyoe, ipeugét rek jéh. Karena peureulée teumpat rilek ipeugah. Nyang uroe nyoe tanyoe tapeugah taneuk peudong syariat Islam, sedangkan piasan malam meulimpah jai macam na inoe lingkeue mata geutanyoe. Kiban talawan nyoe nunggu. Óh lheueh nyan lé geutanyoe tapeugah taneuk jaga aneuk bék rhot dalam buet keujahatan. Tabeudôh geutanyoe tajak peubeungéh droe keu ureuëng na wifi. Igat nyan hana neuh cara laén, memang maté geuh meunyoe hana geubuka wifi, hana peue geupajoh. Sabab hana lé nyang haleue peue laén lam donya nyoe, nyang na rot nan mita péng meunurot geuh nyan. Ka geubuka. Nyang gura meunoe, ureuëng nyang buka wifi nyoe, ureuëng nyang buka-buka internet nyan nyang gura. Igat nyan ridha geuh. Aneuk droe geuh han geubi meu'en wifi, aneuk gob reuloh ngon wifi. Itanyoe nyang na aneuk tapi raya taboh paket, nyang hana paket ijak wifi gob, trok keunan nyang gura keujadian, itanyoe péng abéh aneuk teureuloh. Nyang sakét teungku, pakon syedara geutanyoe item peureuloh aneuk geutanyoe. Nak meudeh kan bék dipeureuloh seusama Islam. Nyoe keuh nyoe teungku persoalan. Nyang jeuet keu masalah tho, kon ureuëng buka wifi, awak peugét wifi. Nyang peugét wifi nyan tho, kaphé, icok beunda nyan ipeubloe keu geutanyoe. Óh watée reuloh, péng teuhabéh, mandum reuloh. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lam Quran bék tapeubangai-bangai droe teuh. Yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah. Mereka ingin menghancurkan agama Allah. Dipeugét pakaian unik-unik dum lawét nyoe. Peugét pakaian meunoe, peugét pakaian meudeh, seolah-olah aurat ka teutôp dalam pandangan jih, tetapi pandangan agama gohlom teutôp. Nyan soe po buet, buet awak nyan cit. Maka, meunyoe tanyoe tateupeue lagée Allah Taala peugah, "Sesungguhnya kaphé-kaphé nyoe imita péng untuk direuloh Islam." Ci, ureuëng nyang na péng malam nyoe, bék na jok 5 ribée, bék na jok 10 ribée. Ci neujok ubé na péng sigoe malam nyoe peuleumah droe bak Allah. Yue catat bak malaikat, peugah bak Rasulullah, lapor bak Allah, "Ya Allah, lôn kon pengkhianat. Saya ini bukan pengkhianat, ya Allah. Ya Rasulullah, lôn nyoe kon ureuëng khianat agama Droeneuh. Wahai malaikat, catat, saya ini bukan pengkhianat." Ci cok péng ruwah, "Ya Allah, meunyoe kaphé na neujok péng, icok péng ireuloh agama Droen, keu kamoe nyang Islam, ya Allah. Lôn meuiman deungon Droen, lôn meuiman deungon apapun nyang Droen peugah. Maka bak malam nyoe, ya Allah, bak lôn nyoe pat na cien puasa sineuk. Bak lôn nyoe pat na meuh simayam, lagée nyang ka lheueh geupeubuet lé nèk teujameun. Bak lôn na péng nyoe pat 100 ribée. Bék tajak peukriet droe keu agama Allah. Watée tapeukriet keu agama Allah, ancô agama droe teuh. Karena watée reuloh agama ureuëng laén, ureuëng nyan akan mencari teman. Bukan dia yang bermain, tetapi ada syaitan yang sedang menggerakkan perjuangan." Ci cok ata nyan tiek lam céléng. "Ya Allah, nyoe malam nyoe, ya Allah, neutuléh nan lôn bak malaikat, neuyue tuléh, lôn na kekayaan, maka kekayaan ini akan aku lakukan untuk membela agama-Mu, ya Allah. Meunyoe awak nyan ireuloh agama deungon péng, lôn, ya Allah, kupeukong agama Droen deungon péng." Wahai orang kaya, silahkan berjualan yang lebih giat. Ureuëng nyang na péng, silahkan bang meutuwah mita péng beuleuek. Cok péng nyan puwoe keu agama Allah. Ureuëng nyang ka neumeukat-meukat rayeuk-rayeuk, neucok péng nyan bang meutuwah. Óh watée ka trok thon, neuboh jakeuet, neubela agama Allah. Aqimi shalah, wa'tu zakah, jangan lagi ada saling menyalahkan. Meunyoe gadoh tameupeusalah-peusalah, pajan teungku bangkit geutanyoe nyoe? Maka geutanyoe nyang na meutamah teuburok, tanyoe meutamah ancô teulaju-laju, geutanyoe meutamah brok laju-laju. Kafir tidak membaca Al-Quran, kafir tidak membaca hadis, tetapi ureuëng-ureuëng kafir nyoe, jih nyoe selalu saja ibaca akhlak moral geutanyoe ureuëng Islam, nyang laén hana itu'oh baca. Maka terima kasih yang tak terhingga kepada mandum para panitia, ureuëng tuha dan ureuëng muda nyang ka neupeugét acara nyoe bak malam nyoe. Sehingga lé geutanyoe bisa mengenal sedikit perkara-perkara yang sebenarnya sedang geutanyoe tak terpikirkan pada hari ini. Wahai para pemuda, sumbangkan tenagamu untuk agama Allah. Kiban cara tasumbang tenaga untuk agama Allah? Bak gata nyang muda-muda pikeran mantong gét, beudôh adoe meutuwah jak beuet. Nyang na watée untuk juak u dayah jak. Nyang memang gata uroe nyoe ka lanjut usia, ci peuudeb majelis taklim. Hai mak-mak meutuwah, droen na keukuatan, droen na pikeran, bak droen na keubijaksanaan, didik aneuëk droen untuk turi agama Allah. Wahai para ayah, bak geutanyoe na keukuatan geubri lé Allah, keukuatan seorang ayah, maka bantu diri geutanyoe dan keuluwarga geutanyoe. Bék takhianat droe dan aneuëk droe, keuluwarga droe, sampai-sampai hana ituri agama Allah. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqu law taraku dzurriyyatan dha'ifah wa khafu 'alaihim wal yaqulu qaulan sadida. Masalah rayeuk, meunyoe ma ngon yah hana geupeureumeun aneuëk, geutanyoe tabi peundidikan keu aneuëk kon peundidikan agama. Kita lebih mendahulukan pendidikan dunia kepada aneuëk. Meunyoe aneuëk hana ijak sikula nyan susah, tamupake sampai apoh apah, tacok aneuëk tapoh, karena jih han item jak sikula. Tetapi tiada masalah meunyoe aneuëk geutanyoe hana jak beuet, nyan ureuëng syik kureueng aja. Cok, ka kukheun. Nyan kureueng aja deh. Soe kureueng aja? Yah ngon ma kureueng aja. Kurang ajaran. Tidak ada didikan. Karena hana soe peurunoe. Nyang geupeurintah lé Allah, "Ittaqu law taraku dzurriyyatan dha'ifah." Kalau kamu beriman, aku ingatkan, kata Allah. Peue teuma neupeuingat geupeugah lé Allah? Peue teuma nyang geupeuingat? "Ittaqu law taraku dzurriyyatan dha'ifah." Takutilah kalau seandainya kamu meninggal. Nyawöng iteubiet lam badan. Kosong kehidupan, payah takeubah donya. Akhirnya kita akan berada di alam barzakh. Ilikot geutanyoe jak na takeubah aneuëk. Sidroe, dua, bahkan lhée, kadang peuet. Na aneuëk inong, na aneuëk agam. Nyoe lagée geutanyoe nyang udeb, nyang teuduek-duek malam nyoe, mandum tanyoe na ma teuh. Mandum tanyoe na ayah teuh. Idroe na ma, ilôn na ma, droe na ayah, lôn na ayah. Kita semua punya orang tua. Sebahagian ureuëng tua geutanyoe, ureuëng syik tanyoe ka geuéh dalam alam barzakh. Tinggailah geutanyoe aneuëk uroe nyoe nyang wét-wét dalam dunia nyoe. Kitalah yang melanjutkan kehidupan orang tua. Na amanah ureuëng syik nyang gohlom lheueh tatanggong jaweueb lé geutanyoe. Ma tanyoe, yah tanyoe, nyan keuh ka tacok pusaka bacut-bacut sapo. Nyan tayah tamita. Pakon pusaka tanoh blang tatem ureuk, pakon tugaih gobnyan nyang laén hana soe peureumeun. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Allah, bahaya rayeuk, "Lau taraku dzurriyyatan dha'ifah," maté ureuëng, maté hamba, woe bak Allah, sedangkan ka keubah keuturonan dalam dunia, keuturonan nyang tanyoe keubah, dha'ifah, kata Allah. Anak-anakmu, keturunanmu, mereka dalam keadaan lemah. Lemah apanya? Lemah agamanya, lemah pemahamannya, lemah akidahnya, tak kenal dirinya dengan Allah. Aneuëk tanyoe hana ituri Allah, aneuëk tanyoe hana ituri Rasulullah, aneuëk tanyoe hana ituri agama, aneuëk geutanyoe hana ituri huköm, aneuëk geutanyoe akan selalu berbuat salah. Soe tanggong jaweueb? Ma ngon yah wajéb tanggong jaweueb di alam barzakh. Maka kon na tulisan-tulisan uroe nyoe nyang ka geutem teumuléh lé ureuëng nyang gét-gét akai. Artinya geupeugét gambaran bahasa sindiran. "Wahai anakku, aku telah tua, Nak. Tanganku telah lemah. Urat-uratku sudah mulai tidak normal di dalam anggota tubuhku. Urat lôn ka kundu, tuleueng lôn ka leumiek. Mungkin aneuëk meutuwah hana treb lé lôn woe bak Allah. Kalau kamu yakin dan mengakui aku ini sebagai ibunda dan bapakmu, aku sebagai ayahmu, Nak, lanjutkan ibadahku, Nak." Kiban cara talanjutkan ibadah ma? Ma tanyoe na geuseumayang. Kon tajak seumayang keu gobnyan. Tanyoe taseumayang droe teuh. Seumayang tugaih droe teuh. Apapun yang dilakukan oleh aneuëk keuturonan dalam dunia, maka itu akan meuurusan deungon ma ngon yah di alam barzakh. Aneuëk nyang peubuet salah, ma ngon yah nyang keunong azeueb di alam barzakh. Pakon ma ngon yah keunong azeueb? Tarai geutanyoe nyang peubuet maksiet? Karena dalam tuboh tanyoe na darah mak, dalam tuboh tanyoe na darah yah. Syedara meutuwah, pike beugét-gét, jangan kotori darah orang tuamu. Jangan engkau hancurkan misi orang tua geutanyoe untuk keuneuk tamong dalam syurga Allah. Jangan engkau halang-halangi mereka untuk masuk dalam syurga. Bagaimana caranya? Tajak bi ata hareuem keu ma teuh. Tajak bi ata hareuem keu adoe teuh. Geutanyoe bak sayang keu aneuk. Hana tadidik aneuk nyoe bak agama. Roh tadidik aneuk nyoe lagée peungalaman nyang na bak geutanyoe. Kon agama tabi keu jih. Maté yah hai, tanyoe gasien. Yah hai kon ureuëng kaya, yah ureuëng biasa. Tinggai aneuk yatim ngon ma nyang gasien inoe dalam rumoh, nyang geukeubah lé yah, rumoh brok BO. Lé aneuk nyang agam, kadang-kadang na aneuk agam nyang tuha. Peungalaman udeb ijih that, iéleumé agama ijih han. Karena lagée tapeugah bunoe, hana ureuëng nyang intat bak iéleumé agama, hana soe nyang intat bak teumpat-teumpat untuk beulajar agama. Akhirnya aneuk nyan itreun dalam buet salah. Lagée keujadian nyang na uroe nyoe, jak peubloe sabé lah, di agen nyoe, di agen jih. Wahai syedara-syedara meutuwah, aku salut sama kalian, wahai para pemuda. Wahai ureuëng nyang sayang keu ureuëng syik, saya bangga punya saudara yang sangat taat kepada orang tua. Tetapi salah syedara meutuwah, meunyoe sayang keu ma, bék tabi ata hareuem adoe meutuwah. Meunyoe tacok péng hareuem tajok keu ma, geubloe breueh jeuet keu meudarah, darah nyan adoe meutuwah dari ata hareuem. Meunyoe na darah hareuem lam tuboh, Nabi ka lheueh geupeusah dalam sabda neuh. Peue neupeugah lé Nabi dalam sabda, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Ataupun, "Ayyu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Sebagaimana dalam pesan Rasulullah, dalam berita nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi, setetes darah haram yang ada di dalam tubuh manusia. Padahal darah itu timbulnya, dasarnya daripada uang yang haram, daripada makanan yang haram. Seberapa pun banyak ibadat nyang geutanyoe lakukan, Nabi neupeugah, "Fannaru aula bih," uroe kiamat tamong nuraka ilée, meunyoe na seulamat iman, na amal keubaikan nyang laén, baru teungku tamong dalam syeuruga. Wahai siapa saja nyang ka teulanjur berbuat salah, mandum teungku tanyoe na salah. Dan geutanyoe nyang ka salah tinggai sagai tatobat bak Allah. Meunyoe han tatem tobat, syedara meutuwah, han jadeh trok dalam syeuruga. Seudangkan geutanyoe nyoe tinggai lam donya nyoe, tanyoe adalah cucoe Nabi Adam. Tanyoe nyoe adalah cucoe daripada Siti Hawa. Nabi Adam dan Siti Hawa adalah geucebta lé Allah dalam syeuruga. Beurati tanyoe nyoe adalah aneuk dan cucoe-cucoe syeuruga. Dalam darah tanyoe na darah Nabi Adam. Dasar keujadian Adam dari dalam syeuruga. Nabi Adam neubeudôh keunoe neujak u dunia, neumé darah syeuruga keunoe u dunia. Darah nyan bacut sapo na bak tuboh geutanyoe. Karena dalam alam zuriat, dalam ileumé Allah, dalam sulbi Nabi Adam, keluarlah keturunan-keturunan hingga trok bak geutanyoe uroe nyoe. Nenek kita makhluk syurga. Jangan ikuti makhluk nyang neupeuhina lé Allah, neurajam lé Allah, yang dia dasar ciptaannya daripada neraka. Iblis tercipta daripada neraka. Iblis dendam kepada Nabi Adam. Iblis dipaksa keluar kepada alam dunia. Nabi Adam dengan keputusan Allah untuk neuyue jak u dunia. Pakon ilée Nabi Adam geujak jak u dunia? Pakon Allah Taala geupeuteubiet Nabi Adam u dunia? Meunyoe hana geupeuteubiet, ka hana payah tanyoe hék lagée nyoe. Nyan kon tutoe droeneuh. Pakon kon tutoe nyoe? Nabi Musa di alam barzakh meurumpok deungon Nabi Adam. Kheun Nabi Musa, "Nyoe tok salah droeneuh. Nampu aneuk pajoh boh khuldi. Rhah meurumpok cok silop iké picrok lé Fir'aun." Peue kapeugah dah? Cit salah droeneuh, keupeue neujak pajoh boh khuldi na meundi ka hana jra teumeunoe. Neujaweueb lé Nabi Adam, "Hai Musa, ikah barô lahé keuh bék kapeurunoe lôn. Na kateupeue masalah droe keuh? Kiban masalah? Nyang peugét droe keuh peugét lôn tho? Allah. Pajan ka geupeugét? Hai até geupeugét ureueng nyan? Até geucebta lé Allah. Nyang peugét bak khuldi tho? Allah. Nyang yue pajoh boh khuldi bak lôn tho? Allah. Allah Taala ka lheueh na dalam takdir Allah, lôn payah kupajoh boh khuldi. Watée ka geupeugét lôn lé Allah, geupeugah bak lôn han geubi pajoh boh khuldi. Kiban kulawan? Jadi, awai datang takdir, akhirnya aku diciptakan. Bék kajak peusalah lôn keudeh bak Allah Taala, katanya, "Oh, meunyoe meunan ka keuh kupike droe kiban." Hana kuteupeu, hana neupeugah barokon. Hai pane meugeupeugah teuma barô malam barô meurumpok. Nang keu jeuet lé geutanyoe bék salah-salah ucap. Nabi Adam geujak keunoe dalam dunia, jak Allah, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Inoe lam donya nyoe geucipta manusia lé Allah Taala kon dalam syeuruga. Idéh lam syeuruga hana mablien jiboh. Hana klinik melahirkan, hana doktor kandungan idéh. Teumpat meuaneuk inoe. Inoe tanyoe teumpat tamita keuturonan dalam donya nyoe. Dan nyang tamong dalam syeuruga soe? Ureuëng nyang na dalam dunia. Nyang tamong dalam nuraka soe? Nyang na dalam dunia. Maka dalam dunia nyoe peue? Ada jalan syeuruga, ada jalan neraka. Tanyoe malam nyoe teumasok teungoh tamita jalan teuh nyang bagaih trok untuk tawoe dalam syeuruga. Jalan woe dalam syeuruga, lagée Nabi peugah, "Likulli syai'in tariqun." Semuanya punya jalan keluar. Setiap ada masalah, ada jalan keluar. "Wa tariqun ilal jannah." Sedangkan jalan menuju dalam syeuruga adalah ilmu agama. Ya, beut. Watée Nabi Adam geutanyong bak Allah, "Ya Allah, kiban cara lôn woe dalam syeuruga, ya Allah, hai lôn duek lé inoe lam donya?" Peue neujaweueb lé Jibril? Nyang dudoe jawaban Jibril nyan geuabadikan lé Allah Taala dalam Al-Quran. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Mangat that teungku woe dalam syeuruga. Maka siapa pun yang telah berbuat salah, mandum tanyoe na salah. Katakanlah, "Rabbana zalamna," ya Allah, lôn ka salah. Ya Allah, lôn ka zalim. Lé geutanyoe ma peugah, "Ya Allah, lôn ka lôn zalim aneuk lôn." Lé lakoe geupeugah, "Ya Allah, lôn ka zalim, lôn zalim, lôn zalim agama lôn. Lôn zalim ahli keuluwarga lôn. Hana lôn peurunoe agama keu peurumoh lôn. Barokon hantom lôn jak beuet, ya Allah." Maka ata nyan salah. Uroe nyoe, ya Allah, lôn lakée meu'ah. Hai aneuk meutuwah peugah bak Allah, "Rabbana zalamna." Droeneuh nyang tanyoe nyang mantong udeb lam donya, nyang mak tanyoe ka geuwoe bak Allah, peugah bak Allah bak malam nyoe, dan peugah ata nyan sabe-sabe, bék taulang-ulang lé, "Rabbana zalamna." Ya Allah, lôn meunyeusal. Ya Allah, lôn ka zalim. Ya Allah, bék neupeusalah lôn, bék lé neupeusalah ureuëng syik lôn. "Wa illam taghfir lana." Kalau Engkau tidak mengakui, ya Allah, hana tem peuamphon desya lôn, "lanakunanna minal khasirin." Aku ini akan menjadi penghuni neraka, ya Allah. Han nunggu. Allah Taala hana geujak tiek tanyoe dalam neraka meuhana sép alasan. Maka kalau kita ingin pulang kepada syurga, bertobat. Yang namanya taubat itu pahit. Kesabaran itu pahit. Hék teungku bak tasaba, tapi bersabarlah, karena untuk tamong dalam syurga le that cara. Ureuëng kaya geutamong syurga deungon keukayaan, deungon murah até, ngon nyan geutamong syurga. Lé tanyoe gasien tatamong syurga deungon bersabar. Lé ureuëng malém geutamong syurga ngon geuseumeubeuet. Lé para peujabat geutamong syurga deungon geujaga amanah, deungon geujaga amanah agama Allah. Bak gobnyan na keukuatan, bak gobnyan na keumaslahatan. Jangan hanya diam di saat agama nyoe ada orang yang ingin menghancurkan. Mandum teungku na cara tamong dalam syurga. Man geutanyoe ureuëng awam, kaya tan, kaya tanggong. Gasien, ata kana, mah na gasien-gasien that, malém teupi that. Tanggong dum hôi tanyoe. Nyan kiban cara, mita jalan laén, bék tamong rot nan, sian trok teuh. Taneuk saba han sép iéleumé, sikhan jalan ka abéh saba. Tanyoe taneuk meuseudeukah ka han sép hareuta, taneuk jak u haji, han trok. Pakon han trok? Han sép peusawat. Han sép péng, han sép tiket. Keu lheueh buet, kon u Meukah iba, u Bali. Dub nan nyang sép péng teuh. Ka han trok teuh. Man kiban cara, meunyo rot nan han lewat, peugah jalan laén. Man jeuet peugah jalan laén. Kon ata tanyoe peugah ata ka lheueh geukeubah lé Rasulullah. "Likulli syai'in tariqun," jalan menuju dalam syurga tercepat, na jalan pintas menuju dalam syurga. Jalan teuh, ata Nabi peugah, ilmu. Belajarlah ilmu agama siang dan malam. Beudôh jak beuet, meunyo maté langsong lam syurga. Maté lam donya, tabeudôh sigoe, tanyoe keudeh dalam syeuruga. Na cara, Teungku. Mandum na cara. Mandum Allah Taala ka lheueh geupeuleumah bagaimana jalan keluarnya. Keu soe geujok jalan keluar nyan lé Allah? Wa may yattaqillah. Keu ureuëng nyang takwa keu Allah. Kiban ureuëng takwa nyan, Nabi nyang peugah, "Man tafaqahu fi dinillah." Soe ilée ureuëng takwa? Ureuëng nyang peuhabéh umu untuk jak beuet. Masalah hareukat, hareukat aju, masalah jak u blang, jak u blang aju. Teutapi bék gara-gara tahareukat geutanyoe gadôh agama teuh. Bék gara-gara tahareukat lé geutanyoe tapeuhaleue segala cara. Bék kareuna tanyoe bak tamita beulanja kon leubuet tinggai seumayang. Dan geutanyoe mandum na salah. Bertobatlah, syedara meutuwah. Meunyoe sayang keu ureuëng chik, bék bi ata hareuem cara meutuwah. Meunyoe sayang neuka adoe, bék neuilanya adoe droen rhot lam nuraka. Memang, udeb lam donya nyoe ka meuhi mangat. Nyang hakikat Teungku hana keuseunangan. Kenapa? Orang yang bermain-main dengan dosa, orang yang selalu saja berbuat salah dengan Allah, walaupun kamu mendapatkan kekayaan yang banyak, nyang ata nyan geubri lé Allah, itu bukan ridha Allah, itu adalah marah Allah. Nampak zahiriah kita bahagia, yang sebenar-benarnya kita adalah manusia yang sangat-sangat susah, bahkan geutanyoe terbeban udeb, siang dan malam tidak pernah terselesaikan. Maka bertobatlah. Meunyoe ka tatem tobat, meunyoe geutanyoe ka biet-biet taneuk tobat, maka jalan yang paling mudah untuk bertobat na kheueh deungon cara geutanyoe tajak beuet, tamita ileumé agama. Dan bék na bak pikeran geutanyoe ingin memiliki dunia. Hana mungken, Bu. Hana mungken. Kalau kita ingin mendapatkan kemuliaan dalam dunia, kalau kita ingin menguasai dunia, bék ilée tapeugah reuncana takuasai dunia, taneuk kuasai saboh gampông. Sadar, itu tak mampu. Kalau kamu ingin mengejar dunia, kamu ingin memiliki dunia, kamu ingin menjadi orang hebat dalam dunia, semua orang takut kepadamu, maka itu mimpi. Kalau kamu ingin menguasai dunia, kamu ingin menjadi raja dunia, bahkan kamu ingin mengakui dirimu sebagai orang yang sebenarnya, maka belajarlah pada mereka-mereka yang telah gagal melewati dunia. Dubna na carông geutanyoe, dubna na péng geutanyoe, dubna na hebat geutanyoe, dubna raya pangkat geutanyoe. Kon na tadeungoe seujarah lé geutanyoe. Na sidroe raja dimat kuasa 400 thon. Dari timu sampai trok u barat, jih nyang jat, jih nyang mat keukuasaan dalam dunia nyoe. Bahkan sampai-sampai dia itu mengakui sebagai Tuhan nyang na dalam dunia nyoe. Setelah 400 tahun dia berkuasa, akhirnya timbullah, treunlah peurintah Allah. Geukirém rasul lé Allah untuk geuajak jih nyoe untuk bertobat kepada Allah. Peue geukheun? "Wa'budullah wa la ta'budu illa iyyah." Kaseumah Allah, bék kapeugah droe keu Tuhan. Jangan engkau menyembah selain daripada Allah. Peue iseuôt lé raja nyoe? "Arabbun min ghairi, adakah ada Tuhan lain selain Aku?" Nyan dub teukabô. Nyang keujeuet bahaya kaya nyoe. Kaya hana syukur, kaya hana ingat keu Allah. Oleh nyan, kekuasaan yang tidak ada batas, rawan kehancuran. Manusia takabur adalah manusia yang rawan untuk binasa. Geutanyoe gét seudeurhana mantong, nyang keujeuet Nabi geumeudoa, "Allahumma ahyi bi masakin, Allahumma ahyini bi masakin wa amitni bil masakin." Ya Allah, neupeuudeb lôn di pas-pasan mantong. Neupeuudeb lôn lagée ureuëng gasien, ya Allah. Neupeumaté lôn dalam keuadaan gasien. Nyan doa Nabi Muhammad. Peue gasien? Gasien daripada harta, kaya deungon agama Allah. Lagée nyoe nyang beutôi, ngat meurumpok kaya ngon agama, beudôh tanyoe jak beuet. Sidroe raja nyang ipeugah droe Tuhan. Watée trok na ureuëng pakat meuiman keu Allah, peue ipeugah lé jih? "Arabbun min ghairi? Adakah ada Tuhan lain selain Daku?" Akhirnya Allah Taala beungéh, geuseutôb langkah makhluk nyang teukabô nyan. Geuseutôb langkah manusia nyang terlaknat nyan. Jih raja nyang dikuasai dunia. Nyang peumaté raja nyan adalah jamok nyang cukup halôh. Geukirém saboh jamok lé Allah, dan Allah hana malée geupeugah geupeugét jamok. "La yastahi ay yaj'ala ba'udatan wa ma fauqaha," lam Quran. Hana malée keu Allah Taala geupeugét jamok. Karena mandum na hikmah. Bahkan leubeh cék bak jamok Allah Taala hana malée geuh bak geupeugét. Teumasok kirimue. Geukirém saboh jamok lé Allah. Ilôb lam punyueng. Ingéng-ngéng lam punyueng raja nyan. Icok palée lé raja, icok batée, ipéh ulée beureutoh, ro utak, ro darah, mati. Siapa dia? Raja Namrud. Namrud 400 thon imat keurajaan, dudoe ipeugah droe Tuhan. Man lheueh maté Namrud na seuleusai manusia sombong lam donya nyoe. Gohlom. Meulikot daripada Namrud, berganti bulan, berganti tahun, seiring berjalannya zaman, timoh lom masalah manusia teukabu laén karena Iblih hana ipiôh-piôh. Ibeudôh Fir'aun. Maté Fir'aun kiban? Buhuak. Mangka cukup bangai raja buhuak. Masa sidroe raja han jeuet meulangue? Hana pat meulangue, Teungku. Hana le geupeujieb ié lé Allah. Deungon keuheundak Allah, ha, nang ka jeuet kan? Nyang inan tanyoe meunyo teukeudi tajak beuet, meutamah iéleumé teudum. Nyang han jeuet tapeugét, Teungku, teumasok turhok. Soe teungoh peugét turhok lam inoe yup tenda nyoe? Kubi péng. Beuhi turhok biet-biet. Han jeuet teuh. Meunyo dalam bahasa Indonesia geukheun tersendat. Turhok. Pakon turhok? Salah jalan. Watée salah tajieb ié, itamong ié, tanyoe tajieb ié ngon babah. Watée ié ka ilôb lam rukueng, meunyo salah tamong, nyan turhok. Pakon turhok? Turhok nyan ata geupeugét lé Allah saboh keukuatan nyang teubaca seucara spontanitas, otomatis meulalu bantuan Allah. Óh watée turhok, ié nyan iteubiet. Bahkan ladôm sireuk idong iteubiet. Peudeh, rasa peudeh nyan, nyan na sesuatu nyang geubri lé Allah. Nyang taneuk peugah pakon turhok. Nyoe inoe lam dada tanyoe Teungku le rongga na lhée boh. Na rongga makanan, na rongga pernapasan, na rongga minuman. Meunyoe ié itamong lam nafah sama dengan meunyoe ié sempat itamong dalam rongga oksigen, nyan ié nyan trok lam paru-paru. Meunyoe ié itamong lam paru-paru, hana treb keumudian lôb lam kubu, ninggai. Nang ka jeuet ureuëng ka na i rumoh sakét iseudot, iseudot ié. Nyan pat icok ié nyan lam paru-paru. Allah Taala sayang keu hamba geupeuturhok. Meunyoe teukeudi roh tapajoh bu, óh watée ka trok u dalam lheueh pakriban, hana gét timang bak ilôb. Ibeudôh makanan kon itamong rot rongga makanan, itamong rot ié ataupun itamong rot nafah. Nyan uwong. Meunyoe hana glah, nyan pih abéh nafah teuh. Lé Fir'aun hana le geupasoe ié lé Allah Taala saboh tugok ilôb ié. Dudoe maté itamong ié lam paru-paru. Kenapa? Karena dia mengatakan dirinya Tuhan. Ipoh ureuëng soe nyang galak jih. Lheueh maté Fir'aun na lom. Itanyoe beulajar daripada peungalaman nyan bék tapeumbong-bong droe teuh. Na kaya 12 ribée kareman nyoe bujang. 12 ribée kaya. Mbong Abu Dok. Na rumoh teubacut, na harta teubiôk, kajak kalon gob ngon ujong mata. Nyang keujeuet bahaya, Teungku. Keukayaan dan punani pangkat ngon jabatan, keukuasaan nyoe bahaya, geureuloh agama teuh. Peue sabab reuloh agama? Lagée Nabi peugah, "Hubbud dunya ra'sul khabisah," mencintai dunia sumber daripada malapetaka. Watée geutanyoe ka brat that hawa keu donya, nyan tuwoe teuh keu agama. Meunyoe han tatueng agama, ibeudôh Iblih ijok donya. Meunyoe ka tacok donya, berarti Nabi neupeugah, "Hubbud dunya ra'sul khabisah," mencintai dunia, maka kamu akan tersampaikan kepada neraka. Siapa yang mencintai dunia, maka kamu itu akan menjadi manusia celaka. "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Tak ada seorang pun manusia yang berhasil menguasai dunia. Kenapa? Karena dunia diciptakan bukan untuk dikuasai. Cuman donya nyoe taudeb siat sambil lalu untuk tawoe keudeh u akhirat. Ureuëng nyang tertipu dengan dunia, siapa yang tenggelam dengan permainan dunia, maka kamu adalah akan menjadi manusia celaka yang akan ditenggelamkan dalam api neraka jahanam. Dengan firman Allah, "Faman zuhziha 'anin nar," soe nyang glah bak neuraka, "wa udkhilal jannah," tamong dalam syurga, "faqad faz," droe keuh manusia sukses. Selain daripada haba nyan, di balik daripada haba faman zuhziha 'anin nar, artinya siapa yang tak lepas daripada neraka dan dia tak sampai kepada syurga. Kenapa tak sampai? Karena di dunia geutanyoe terlena dengan permainan dunia. Anco. Ka dua boh. Meunyo le, le that. Lheueh maté Fir'aun na lom. Toh na lom. Ibeudôh Raja Abrahah dari nanggroe Afrika, dirampok ubena harta dalam perjalanan. Peue nyang na icok ipeugasien gampông laén. Ho ijak, rencana ini jak phok Ka'bah. Pilihan dua macam. Kalau mereka tidak bisa memindahkan Ka'bah ke kampung, hase icok Ka'bah ipuwoe u nanggroe, Ka'bah Baitullah akan dipancô. Kenapa? Mereka ingin menguasai ekonomi dunia. Karena ipike lé Abrahah, ureuëng rata sagoe mandum berniaga u Meukah. Icok teuh keusimpulan, jih awai keu kaya. Rakyat ibek menderita, icok donya nyoe. Teuma hana ipeugah droe Tuhan, ijih ijak reuloh nyang geupeumulia lé Allah. Na jadeh, jadeh. Na berhasil geuhentikan langkah Abrahah dengan bala tentara gajah. Wa arsala 'alaihim tairan ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Geukirém tulu lé Allah, tulu nyék-nyék. Ubeuet teucima Babil nyan. Beubeut teucima ujeuen. Icok aneuëk batée nyang dalam neuraka sijil, batu nyang dipanaskan deungon api neuraka, ikab ngon babah sineuk, icok ngon ukée dua neuk, ngon gaki dimé dua neuk, itiek di ateueh ulée teuntra Abrahah, ruhueng. Tarmihim, meuleupaskan, itunyok batée keunoe u yup, keunong bak ulée, iteubiet aneuëk batée rot punggong, ruhueng, ruhueng badan, angoh dalam. Jeuet teuntra Abrahah ka'asfim ma'kul, lagée ôn kayée ipajoh lé ulat. Bék lawan-lawan Allah. Bék tapeulikot agama Allah. Bék lé geutanyoe han tatem peususah droe bak ata nyang geuyue peususah lé Allah. Bahaya udeb teudeungoe. Na seuleusai lheueh maté Abrahah? Han. Meugantoe-gantoe manusia angkuh. Meugantoe-gantoe manusia sombong. Sampai dengan hari ini, banyak manusia yang tak mensyukuri kehidupan, yang tak percaya ada Tuhan, bahkan tidak mau menerima agama Allah dengan alasan Tuhan tak ada. Dengan alasan agama cuman sebatas perkumpulan biasa. Agama nyan cuman milék ureuëng-ureuëng seutreh nyang hana meuho jak. Geutanyoe ureuëng Islam tabeudôh tak seumayang, ibeudôh ipeugah lé awaknyan awak seutreh. Padahai awaknyan ikira droe uroe nyoe ka hebat. Mereka menguasai ekonomi dunia. Teuntra ramé, rakyat ijai, nanggroe makmu. Meunan ikira keudroe. Dan mereka adalah pakar ilmiah. Bermacam-macam riset ka lheueh idapati karena IQ geubri lé Allah. Akhirnya mereka berkata dengan bahasa yang berbeda, tetapi dalam hati mereka sama. Cuman mereka tidak mengakui dirinya sebagai Tuhan, tetapi dia tak percaya Tuhan. Siapa mereka? Kalau bukan komunis adalah ateis. Manusia anti agama, manusia anti Tuhan, ateis. Agama tanpa Tuhan, nyan makna ateis. Karena awaknyan hebat-hebat, awaknyan pakar ilmiah, awaknyan le that peue nan ni, bahan kimia dan lain sebagainya. Geupeumaté lé Allah Taala lam siminét, geukirém bakteri lé Allah yang tidak terdeteksi dengan alat nyang ka lheueh ipeugét, akhirnya meubanja maté ureuëng teungoh ijak-jak abéh nafah. Iboh nan uroe nyoe corona. Jih Fir'aun lawét nyoe. Bék lawan-lawan Allah. Kekuasaan Allah Taala tiada batas. Ilmu nyang na bak Allah Taala hana soe lawan. Maka kita sebagai manusia yang disinggahkan dalam dunia nyoe bék lalée. Tugas geutanyoe mengakui Allah. Tugas geutanyoe uroe nyoe menjalani syariat Allah dan agama Nabi Muhammad. Kiban cara ngat seulamat, belajar dan teruslah belajar. Cok aneuk mé u dayah, lindungi para fakir miskin, lindungi para aneuk yatim. Uroe nyoe na péng lam gampông, ci cok péng nyan ladum peubeuet aneuk yatim. Aneuk nyoe beuna agama. Meunyoe teukeudi hana, Teungku, akan sia-sia kehidupan. Nanti pada hari kiamat, kita akan berurusan dengan Allah. Cukup bahaya meunyoe aneuk yatim hana soe santôn, cukup bahaya meunyoe ureuëng gasien hana soe tulông. Pakon? Lam saboh rumoh nyang na aneuk yatim, aneuk tanpa ayah, aneuk nyang ka meuninggai ayah geukheun yatim, ureuëng inong nyang meuninggai lakoe geukheun deungon fakir. Meunyoe aneuk yatim dimeulakée bak mai, nyang mak jih nyan adalah ureuëng syik nyang tinggai satu-satunya dalam rumoh. Hana ngon geujok, meusigoe klik, Teungku. Aneuk yatim iklik karena hana teumpat imeulakée laén keucuali bak mak. Lé mak geuklik karena teuingat keu lakoe geuh, pakon bagaih that geuwoe bak Allah, geujak keubah aneuk inoe dalam dunia nyoe. Lam seudeutik dua air mata keluar, malaikat marah. Meunyoe dua boh ié mata meusigoe rhot, saboh ié mata rhot, kaseb untuk geukutok tanyoe lé Allah. Murka Allah Taala keu geutanyoe. Hana aman udeb dalam dunia nyoe. Apalagi, Teungku, apalagi dua air mata keluar. Ié mata yatim dengan air mata fakir miskin sekali keluar, maka malaikat berontak. Malaikat geupeuék laporan, aras bergoncang. Maka kehidupan nyang na dalam dunia lagée nyang geutanyoe rasakan uroe nyoe. Na padi hanjeuet keu péng, na tameukat tan lagot, na péng hana pat paké, meunan-meunan keuh udeb tanyoe dalam dunia nyoe. Cukuplah itu sebagai pelajaran. Mari syedara meutuwah bertobat, bék lé neutinggai-tinggai seumayang. Neukada seumayang nyang ka lheueh neukeubah, karena Nabi han geutem tanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang. Ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, "Man taraka sholata amidan," barangkasoe mantong nyang tinggai seumayang seucara sengaja, "faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Singoh uroe kiamat, Allah Taala geupeugah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, hana izin bak lôn untuk tatulông ureuëng nyang hana seumayang." Akhirnya Nabi geupeugét pengumuman inoe i donya, ureuëng nyang hana seumayang meunyoe hana tatobat, berarti Nabi singoh hana akan geubri syafaat keupada ureuëng hana seumayang. Nabi meuleupaskan tanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang. Bahaya, syedara meutuwah. Mak-mak, ayah-ayah, abang-abang, kakak-kakak, adik-adik bandum nyang ka wajéb seumayang, bék tatinggai seumbahyang nyan. Pakon? Karena seumbahyang nyan adalah status kehidupan geutanyoe. Siapa kita sebenarnya? Salat geutanyoe lah nyang menjaweueb keuadaan geutanyoe. Dan Allah Taala juga ka lheueh geupeugah, barangkasoe mantong nyang hana seumayang, maka ureuëng nyan leupas daripada tanggong jaweueb Allah. Peue makna leupas daripada tanggong jaweueb Allah? Artinya, Allah Taala hana geubri rahmat keupada ureuëng nyang hana seumayang. Andai kata na péng gobnyan dalam dunia, padahai gobnyan kon ureuëng seumayang, nyan kon rahmat geujok lé Allah, tapi laknat nyang sedang diperlambat untuk Allah Taala intat keudeh dalam apui neuraka Jahannam. Bék sampai meunan, syedara meutuwah. Jumlah seudeukah, infak, donasi daripada masyarakat gampông, peue nan, Blang Kutang. Makmur, di Leubuo Makmur bak malam nyoe nyang ka teukumpul, insya Allah nyoe na tamah lom dan treuk. Na ureuëng tamah ka lheueh tabaca ayat bunoe, bék tabeukriet-kriet droe kafé ka meuhabéh reuloh Islam. Na péng sajan bék na keubah, ninggai nan treuk hana soe cok. Ha, nyang ka na ilée nyang pat 1.165.500 rupiah. Nyang ka na, nyang ka teukumpul daripada masyarakat nibak malam nyoe 1.165.500. Ho neumé abia péng nyan? Kalau tidak ada halangan apapun, dalam malam nyoe ataupun dalam dua malam nyoe akan kembali geutanyoe buka donasi untuk pembangunan rumoh. Nyang ka memang payah tapeugét, meunan tangieng cukup jai, goilong nyang teungkak dada uroe nyoe nyang keu nyoe masalah. Mumang seudré lôn. Lôn pribadi merasa hana aman, depresi. Nyoe lôn jak lakée-lakée ubak ureuëng droeneuh, kon lôn jak ilanya ureuëng droeneuh, lôn jak bantu ureuëng droeneuh, sira lôn bantu droe lôn. Untuk tatulông umat Nabi Muhammad. Neuci bayang meunyoe Nabi mantong na dalam dunia nyoe, meunyoe geukalon aneuëk yatim deuk-deuk trok, ureuëng gasien geuéh lam rumoh tirih, meunyoe lagée ujeuen malam baroesa. Kiban peurasaan keu Rasulullah, padahai Nabi cukup sayang keupada umat. Kon i donya tok, Sampai trok bak tingkat Nabi han geumeudoa pribadi. Doa geuyue meudoa lé Allah untuk pribadi, hana meudoa lé Nabi doa keu pribadi. Neukeubah doa nyan singoh keu uroe kiamat, geuneuk meudoa bak Allah, tanyoe umat beubagah glah dalam blang padang mahsyar, geupeumeu'ah lé Allah Taala daripada keusalahan. Deungon syarat bék murtad, deungon syarat bék tinggai seumayang, deungon syarat bék pajoh riba. Hana beurlaku doa Nabi uroe kiamat keu ureuëng pajoh riba. Hana beurlaku doa Nabi uroe kiamat bak ureuëng nyang durhaka. Hana beurlaku doa Nabi bak uroe kiamat, artinya han geupeuizin lé Allah, kon hana yum doa Nabi. Lagée nyan keuteuntuan keupada ureuëng inong nyang durhaka deungon lakoe. Dan han beurlaku doa syafaat nyang neujok lé Nabi Muhammad. Allah Taala hana neuizinkan keupada lakoe nyang dayus, lakoe nyang hana tanggong jaweueb di ateueh keupeuntengan agama, aneuëk dan peurumoh. Peumimpin nyang hana sayang keu rakyat, apapun nyang geutanyoe pimpin, peumimpin siapapun nyang jadi peumimpin, putra nyang geutanyoe pimpin, siapa nyang menzalimi hak rakyat, nyang hana sayang keu umat Nabi Muhammad, maka Nabi i donya kon ka lheueh geumeudoa, "Ya Allah, hancurkan para penguasa yang tak sayang kepada umat lôn." Nyan lagée nyan Nabi neumeudoa. Pakon? Karena Nabi sayang geutat-that keu umat. Pakon na ureuëng ilanya umat Nabi Muhammad, Nabi han geuteurimong. Rumoh nyang ka lheueh tapeugét mak lagée nyang ka neungieng-ngieng bunoe bak gamba bacut, nyang ka lheueh 40, nyang teungoh tapeugét tujoh boh, nyang taneuk peugét saboh treuk, na saboh aneuk rumoh daerah Aceh Rayeuk, Indrapuri. Óh watée kamoe ngieng, leumoh dol lôn. Tilung ja luwa kalon hai teuh. Artinya kan geutanyoe ureuëng kaya. Sering-seringlah geutanyoe tameudeb ngon ureuëng gasien. Sering-sering tatamong lam rumoh aneuk yatim, tapi bék até nama i rumoh ipeudrob lom treuk. Hah? Jak ngieng aneuk yatim nyan, ci ngieng keuhidupan awaknyan. Pasti udeb bukon tanyoe nyoe akan berbeda. Udeb tanyoe nyoe akan berbeda. Neucikalon lé, neucingieng. Apalagi tanyoe sama-sama gasien tameungieng-ngieng kalon. Sosial nyoe payah tapeuudeb keumbali. Nek tanyoe bangga geujameun ngon kareuna geumeuseudeukah. Islam hebat karena umatnya saling bela membela, bagi membagi, gaséh sayang, saling tolong menolong dalam kesempitan. Nyoe ureuëng Islam beurojih. Kafé uroe nyoe beulajar daripada cerita Islam jameun. 500 thon Islam kuat dalam dunia nyoe. Setelah 500 tahun lebih, uroe nyoe Islam selalu kalah. Kenapa? Tanyoe ureuëng Islam ka tabeuh ata nek, lé kafé juga ibeuh ata nek. Sama-sama beuh. Itanyoe tabeuh aturan indatu, udeb geutanyoe hana meupat deueng. Udeb tanyoe deuk-deuk droe. Lé kafé dibeuh aturan nek, uroe nyoe kafé nyoe leubeh beurjaya. Beurojih, tanyoe lagée nyan, lagée awaknyan. Uroe nyoe teungku ka teubalik. Maka keumbalilah, keusadaran nyoe payah tapeugét lom bak-bak thot, payah tapeugét lom. Lam gampông neumeungieng-ngieng kalon. Neumeutulông-tulông bék gadoh tameudawa-dawa. He, bék na péng karu hana péng karu, na péng dawa hana péng dawa. Meunyoe beurojih meudak masalah hana péng, nyoe uroe nyoe na péng. Até hana péng gét ngon syara, até ka na péng ka dawa. Nyang ku hana lagak lagée nyan, bék tapeuilhap-ilhap droe teuh. Lagée ureuëng hantom eu péng, péng gob dumpui gob tanyoe nyang bulu mumpui cap that. Na pusaka ureuëng syik teubi jeuet. Apa theun ide inan tila rapat ka tunyok lam mata gob hana muphom kah mai kah bang kampom that. Mah hana tabalah kheun hu. Bék meudawa, hana gét. Ci pike nyang gét-gét, nyan rahmat geujok lé Allah. Nang ka jeuet meunyoe ngon péng nyoe ka dawa ureuëng. Uroe nyoe ci teumike keu rumoh-rumoh aneuk yatim, ci peugét lé sigoe rôn, peue peugét jalan teuma sabe-sabe jalan ipeugét lé peumeurintah. Kan jeuet itanyoe tapeugét di rumoh mandum, talapor, tapeugét data, nyang peugah han jeuet ho lé peumeurintah, mai droe pih peumeurintah. Kan saban sit sama-sama cap burung garuda. Keu hana kujak sikula pih muphom sit. Bék tapeubangai-bangai masyarakat, duek beugét-gét, bék dawa-dawa, teungku, bék le that iri dengki dalam até tanyoe. Meuh sama-sama tateumike jalan. Nyang ka tatôb donasi, donasi nyang ke-48, nyoe rumoh nyang ke-49 nyang digerak lé BMU deungon bantuan masyarakat. BMU ureuëng keureuja sagai. I kamoe nyoe meujak gotong royong bak péng droeneuh, kamoe jak peuseulamat péng droeneuh, bék sampai hana manfaat meubacut. Hana payah le-le teungku 10 ribée teupeu. Alai bak ureuëng droeneuh i Lubuk nyoe pun tapeugah. Cit ka teupeue gata nyan. Bahkan inoe i Leubu nyoe na peungurus BMU. Cuman, bak meukeuli éh nyang inan droe keuh na galak keuh. Bak meukeuli éh nyang inan hai ka tapajoh. Teutamong syeuruga ba lom-lom. Oh, watée tayue barang kapeue. Jak ilikot. Bék lah. Meunan cit lé ureuëng droen WPU, ci teumiké bacut-bacut sapo. Uroe nyoe ilôn lôn jak pakat ureuëng nyan sampai teulat acara droeneuh cit ban lôn woe. Kon lôn peugah lôn jiôh that jak. Kon kujak pih untuk peureulée droe kamoe. Kon untuk peureulée droe kamoe BMU kon. Kamoe jak hue céléng, ho trok u Malaya. Keupeue na syedara teuh nyang pat i gampông tapeugah. Ci tulông bacut-bacut sapo. Lé ureuëng inong-inong di Malaysia na geupeugöt rumoh ka, nyang ramé-ramé geuh ka lheueh geupeugöt rumoh na tujoh boh. Nyoe uroe nyoe rumoh nyang keulapan. Dan na seubahagian-seubahagian nyan ka lheueh geutreun-treun awai, ka lheueh geumeubantu-bantu. Ngon péng 10 ribée teungku lheueh rumoh. 10 ribée meunyoe sidroe tahan lheueh, tapi watée ramé-ramé lheueh. Bak droen 10 ribée, bak lôn 10 ribée. Ma meunyoe ureuëng meuribée-ribée droe, kon meureutoh-reutoh juta jeuet keu péng, peue han lheueh. Ma pakon hana lheueh, kriet. Han tajeuet jok, sabab ngon tameuseudeukah 10 ribée nyan papa teuh. Soe na rumpok ceurita gara-gara meuseudeukah papa, hana ngon. Bahkan Nabi geumeusumpah, "Wallah, wallah, wallah," deungon Nabi. "Demi Allah, jangan takut miskin karena sedekah." Meunyoe peureulée beukaya, meuseudeukah geubai Nabi. Karena nyan adalah untuk tacuci uang geutanyoe. Ngat gét harta geutanyoe, ngat leubeh beumanfaat geubri lé Allah. Maka, nyoe keuh nyoe nyang jeuet kamoe sampaikan nibak malam nyoe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah, teukeudi na keusalahan dan keusilapan, banyak-banyak dipeumaaf. Terima kasih untuk mandum para pemuda, segenap para panitia nyang ka neumeususah payah, nyang ka neumeuruôh-ruôh reuah. Bak na tu jadwal paih hampah, lôn tuan lakée meu'ah beurayeuk-rayeuk that. Wahai para pemuda, jangan pernah berhenti daripada dakwah. Bék tahentikan tugas mulia nyoe. Beuna dakwah lam gampông, karena ureuëng peugét dakwah adalah panitia agama. Wahai ureuëng tuha bandum, teungku keuchik, teungku imum, teungku sekdes, tuha peuet, tuha lapan, bandum masyarakat, umat Nabi Muhammad, tegakkan kebenaran di mana pun kita berada, walaupun kita hanya bisa berbicara sahaja. Han ék tapeubuet jeuet tapeugah, nyan juga jeuet meutulông agama Allah. Maka kerjakan apa yang kita bisa. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir dzunuba li jami'i ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika wa bi ta'atika wa fadlika amman siwaka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minat tawwabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadika shalihin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Allahumma ya Rabba baitil haram wal biladil haram wal masyaril haram wal hilli wal haram wa rukni wal maqam. Abligh li ruhi sayyidina wa maulana Muhammadin minna salam, khalisna wa ajirna wa walidaina wa ustadzina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat minan nar bi barakati nabiyyika sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'un alim wa tub alaina ya Allah. توبة نصوحا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم أجمعين عليهم الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Hanya 'oh noe leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Terima kasih di atas kebersamaan nyang ka lheueh geutanyoe lakukan nibak malam nyoe. Semoga Allah Taala ridai kegiatan geutanyoe, jeuet keu pahala amalan kebajikan dunia wal akhirah. Tersampaikan ini pahala bagi segala orang tua geutanyoe. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.